Khapangni taku bukuk dai sikla salerok miat tabuki jarawo haham gogom naithok lukthok tongthok sathongni bisingtui onogo hayungmani kokni sal lorugui Koklop nairokni panda songsa laikhasung tai abo belaino khatungma sisa kok tongthokni kok je Koklop nairokni pandao phai chini Koklop nairok khnatok tai kok morok kok kuthuk wansung kuthuk bai sijak chini Koklop rok jotong tlai chini sikla salerok bongni simungo kuthuk naharmung wansumung tai kok morok rok khobui siyi poriwi singno khanari thangka belai khathethung ma tongkha nugui tai khanawi awon bagai ang hambai yafarna khlaio kaisa o Jorani Khorang ni komthingnai oja ongui tai luajinai ongui phia mian simi tabuk jora wansuk baya hambai yafarna hangkai sabono yafarnai jotosi sakni borok ani busa butui busuk busa taku buku jotosi sing saitok laijak chini kokno chini hano chini dophano chini hodano tebo kusugut langnan bagai o saitok laimani bothaisi sing miani Koklop nairokni panda tai buskangni tai lai thangnai rongni je panda wngmani ba wngnai abo bebakno chin saitokmani chini musungmani jing buskang himna naimani aboni samungni bothaisi abon bagai aboni hambai yafarna thangkai saksakno hambai yafarma hai ma tongo abon bagai phaidi hambai yaphai akari jing hambai yafarnai kaithorno ishorno जोंनो अबहाय बुखाव फानदिमानि बागै गाहाम सैनानि गाहाम कक सालायनानि गाहाम पान्दा संसानानि फानदिमा बागै जों हामबाय याफारनाय गायथरनो ताइ इसरनो ताइ सुरिनाय फायनाय सालो गोसखां सालो जोंनो तेबो अबहायकै नायथक नथक पान्दा संसालायनानि गुथु वानसुमुं नि बिसिंतै कगलाम सालायनानि ताइ चिनि Koklop kothoma tai kwbangma sweimung rok seilainani aboni bisingtike जों borokno yaktoli tebo kaham tebo kusuk tebo kuthuk tebo जों sasa bisingo bwskango tlangthanani जोंनो phandenani wngthun baksa no sunggu nongmuti haikai nok huk tangui pandarok songsawi tam mankha ang moni simi tong bongni Koklopni bongni kokni kuno jawab dia tai khabising wansugu nongtamo sinai man khatamono hin khapang khulogoi riwi sinayaku mannano simisi tongo nasing au khapangni taku bukuksong sikla salairok जों mannano simi nasing tonglaikhai mungsa riwi mayang thanai जों mannano simi nasing tongyawi जों rinano sibisi khatonglaina nangnai ta mankha abono koktor jayawi tamu riwi mankha abon sibisi koktor jangna nangnai tamu riwi maya khutaubo abono tor jangna nangnai aikesi जों bwskango kaham naithok nuthok tongthok sathok chini hoda dofa te desno snawi mannai chini tirpra hama babono nai tongo bini busarok agogi phaiton buskango katal naharmung katal wansumung katal samung ni bisingtui tebo borokno tuidul thun tebo borokno buskango yaktoli tui nangthun tai kisa samung tangmani no torjayawi khatung yawi soi yaphangrogoi bahai samung tangmanka bahai borokno soi lama phunung manka soi
sैmungni bisingtwi samungni bisingtwi borokno bwskango yaktoli twi mankha abono si torjak thun abono nayo chini ha mabo tai kebo to basai phaina nangnai soi lamani bisingtwi soi wansumungni bisingtwi soi triduluni bisingtwi lama phunuknani bwskang himnani tai sung sasa salno rutuk karinani aboni bagwi aguk phaina nangnai tai aguk phainai sekango phainai tridulnai sabo phainai abono nasingtong yawi khapangni sikla chalarok norok nonggi basadi tridulnai lama tolnai sung sasa salno rutugui tubunai tai sung sasa salni bwkhago yaktoli twinai nung koklopni bisingtwi kothomani bisingtwi sai borokno kha tongthori mankha hangkai sai borokno nung khabuan suri mankha hangkai nung tangwi borokno yaktoli twi mayangnai borokno soi lama phunugui mayangnai mas manu tai mas manu ni sakno kharewi kha krakhai basai phaina nangnai aikasi samungno sari sugi mannai tai Jorani Khorang abo hai borokno rutugui tongo tai abo hai borok bwsang phaiwi samung tangnani wngthun abono nayo tai asuk bisi cha romoi chung abono samung tangui phaikha wansugui phaikha tai abo katal sikla chalarok oro phai manjak phai tongo samungni bagwi abugi phai tongo nongni jottoni wansumung kuthuk naharmung krak yapri semungni bisingtwi katal sal basawi phaina wngthun katal naharmung chin bwsango tui phaina wngthun ang abono nayo phaidi ano simi nai tongyawi chini komthingnai eba chini oja tamo saka tamo khai tongkha tamo khaino abono simi nasing tongyawi phaidi norok bo khoroksa tangphangwi basadi norok jottoni chetonni bisingtwi jottoni wansumungni bisingtwi jottoni saktarmung bisingtwi no saljasung Jorani Khorang no bo kaham naithok nukthok jagat tuniri mannai jottoni thai kok kodongkha chini hoda dofa chini kok rwai no chung kusuk hamari yakhiligo kasari mannai tai aboni bisingtwi no chini thinangni sung sasa sal kasawi phainai jotono hambai।